Chers amis de la presse, bonjour, bienvenue à sa conférence de presse que la Commission Éducation de l'Union Maurice pe fer aujourd'hui après les résultats de la HSC ki finn gagne hier et la proclamation des lauréats. Alors, au niveau de l'Union Maurice, kouma zot kone, nou touzour an avangardis sur tout ce qui touche à l'éducation. Nou fer boukou de konferans e boukou de konferans e boukou d'interview sur tou bann problem ki ti lie avek ledikasion. Nou enn de bann premie ki ti soulev le problem de extended e kouma sa pou kre bann problem pli tar, me apre sa, boukou dot inn pran le rele. Nou koz lor problem de 5 kredit e bann nouvo program ki pe met dibout, Bright Up, teknolozi, mo kamarad Mirela ti bien elabore lor la, la dernie fwa. Mo ena Sita osi avek mwa, ki ti rakont boukou lor kreol morisien e tou bann aspe de teacher shortage, ainsi de suite, ki ti ena, ki ena dan bann lekol. Resaman, nou mem gagn problem de liv o nivo de grad 7 a 9, alor, ki ase egi. Nou ena touzour le problem de online teaching e, biensir, nou ena dot problem, managers, kolez prive, ainsi de suite. Alor, boukou de problem, me azordi, nou ve pran le ka spesifik de rezilta e la proklamasion de lorea de la QV 2023 e ki'nn proklame yer. Alor, mwa, kom enn ansien rekter dan le diferan SSS e mem o Collège Royal de Port-Louis, dan enn sertenn fason, mo'nn gagn lokazion swiv sa bann proklamasion la, dane an ane, e mem kom elev alepok, o Collège Royal de Curepipe, mo'nn resi swiv, kouma mo pe dir, zis apre ler kolonial, kot nou ti ete e kot nou'nn arive. Alor, toudabor, biensir, mo pou dir bravo a tou le 49 lorea de la QV 2023. Nou finn gagn enn poursantaz de 84 poursan, ki direktris MES inn fer nou kone li, nou'nn azout 10 poursan avek 2019. Alor, nou pa konpar li avek lane dernier, kot sete 92 poursan anviron. E biensir, zot dir akoz special consideration. Me, kom touzour, kan zot konpar dapre lasitiasion e seki zot ena dan zot lintere. Me biensir, nou kontan ki boukou zanfan inn pase. Me biensir, nou ena enn ti pinsman o ker pou tou bann ki, pou enn rezon ou enn lot, pa'nn resi fer li. Me biensir, sirtou, nou ena enn pinsman o ker pou tou sa bann zanfan ki'nn klase apre le lorea e ki, pou enn rezon ou enn lot, zot inn rat sa labours la par kelke pwin, petet enn pwin mem, tel ki mo konn lasitiasion. E biensir, nou pa ena, nek nou pe dir 94 poursan, inn donn kelke poursantaz pou le diferan zekol, sirtou inn donn pou bann star colleges, sa mem gagn 100 poursan, 94 poursan. Me biensir, piblikman, pa'nn dir, il est vrai, li available lor le sit web, lor le sit de la MES, me inn donn piblikman, inn rakont zis pou bann 100 poursan, 97 poursan, 98 poursan. Me nou realize ki ena boukou de kolez ki pa'nn fer osi bien dan le rezilta de la HSC. E biensir, nou osi remersie, pa remersie, nou bien kontan pou kelke non ki'nn paret pou lapremier fwa, par exanp, kom Keats, Lorette Mahebourg, Lorette Saint-Pierre, e dot lekol, ok, ki'nn grefe ladsi, MDSS Solferino, avek tou sa bann kolez ki nou abitie tande dane an ane. Alor, la osi, se enn pwin ki mo pou repran toutaler, kot sa bann kolez la, malerezman, pou enn rezon ou enn lot, li kapav, li enn zafer ki inpe one-off, zot paret sa ane la, lane prosenn, nou pou gagn petet enn lot lekol ki pou paret, e ainsi de suite, sa pou ale. Me biensir, bann star colleges la pou res touzour la. Alor, le pwin for di sistem, azordi nou ena 49 lorea, seki ve dir ena 49 zanfan ki, pou enn rezon ou enn lot, zot pou gagn lokazion swiv, kontigne zot ledikasion tersier. Malgre ki isi osi mo pou soulev enn pwin, ki bann paran, pa azordi, me depi tre lontan, inn atir nou latansion, ki ena kelke-zin ki son national scholarship, me lezot ki additional scholarship. E bann additional scholarship la, normalman, zot gagn 300 000 roupi selman par an. E dane an ane, kouma ou kone, azordi, se pa done a tou lemonn avek 300 000 roupi pou al fer enn letid, ke se swa o Kanada, ke se swa an Ostrali, ok. E zis pou donn ou enn lide, savedir le nonb, la kantite, souvan defwa, enn tipe tronpez, dan le sans ke pa tou dimoun ki, si par exanp, enn paran ki pa tro bien eze, inn gagn sa additional scholarship la, li kapav retrouv li dan enn sitiasion kot li ase difisil, ok, pou li avoy so zanfan fer sa. Me neanmwin, ena boukou de bon soz, kouma pe dir, le poursantaz, sa bann ti kolez ki'nn resi gagn bann lorea, e sirtou le bon pwin, nou sorti depi alepok kot ti ena selman sis lorea, kat garson, de fi, azordi nou a 49. Oparavan, nou ti ena selman lafilier sians e klasik. Azordi, nou ena kat filier, sians, klasik, teknik, ekonomi, ensi de swit. E resaman, le HSC Pro ki'nn azout avek sa. Alor, sa se tou bann bon kiksoz ki nou kapav dir, e ki ena de bon pozitif avek laproklamasion de rezilta. Me ena boukou, kouma mo dir, de pwin feb, e nou, kom policy makers o nivo de Linion Moris, nou port tre atansion a seki, tou sa bann pwin feb la. Alor, enn de bann premie zafer ki mo pe redir ou, tou sa bann zanfan ki klase imediatman apre bann lorea, alor, si kote sians ou ena nef lorea, 10em la, li kapav pa gagn okenn labours. Par limem, si so paran debrouy inpe, tel ki mo'nn aprann li kan mo ti enn rekter, zot kapav trouv bann mwayin pou al rod enn ti scholarship par-si, par-la, avek Ostrali, avek sa, avek sertenn iniversite, parfwa half cost, ensi de swit. Me pou boukou de paran, ok, ki pa dan le sistem, be, pou li, li panse, se termine, se fini, se lamem, wi, non. Alor, swa li pa pou kapav avoy so zanfan fer letid deor, oubien o dernie, normal, li pou kapav avoy li a se moman la a Liniversite Moris, oubien pou dot kour, ensi de swit. Alor, nou bien port atansion a sa, parski ou imazinn ou enn zanfan ki'nn travay dir, tre dir mem, zis akoz kelke pwin, enn pwin, de pwin. Alor, zot kapav retrouv zot dan sa bann sitiasion la. Ena enn lalis osi de 500 premie klase ki MES gagne avek Cambridge, kot li montre tou nou bann 500 zelev ki'nn klase apre, ki'nn klase depi le premie ziska dernie. E ladan, dan sa 500 la, tou ansam sa, ke se swa le sians, lekonomi, le sa, tou met ansam. Enn zafer osi, mo pou rakont zot, se ke souvan defwa, ou kapav trouv enn garson, li pa'nn sort lorea, me li kapav mie fer ki enn lot fi ki'nn sort lorea, li, oubien enn fi ki'nn fer boukou pli bien dan enn kote sians, me malerezman, so rezilta exselan, me malerezman, sa lot zanfan la ti kote klasik oubien kote teknik, avek de rezilta enn tipe mwin, me lot la sa. Avek tou sa, li fer bann fristrasion, ou le ou pa le. E biensir, le gran problem, seki pe koze zordi, se tou sa bann lorea ki pe ale la, enn, pratikman personn pa pe retourne a lil. Kifer, ou bien kone, parski kan zot pe retourne, zot lavenir insertin, zot pa kone si pa zot gagn travay, zot pa kone si pa zot lavenir asire, si pa zot kapav fer zot lavi, ensi de swit. Alor, tousala, li kre boukou de fristrasion. E mintnan, deziem pwin, nou ena osi set afer de seki nou dir peti kolez la. Ou mazinn ou, par exanp, avan mo vinn Royal Port-Louis, mo ti pe travay a Saint-Aubin, ou mazinn ou enn kolez kouma Saint-Aubin, kan li pou panse li pou kapav gagn lorea, mo ti travay a Sanguinet, ena zanfan ti klase pourtan, me li tre difisil pou li, kouma dir, pou sort enn lorea. Alor, ena boukou bann ti kolez, si ou pou analiz le rezilta, ou pou gete ena, apar, par exanp, bann ki'nn gagn lorea, ki mo'nn mansione toutaler, ena boukou dot peti kolez, ou pou trouv zot nom dan lalis de klase. Me tou sa bann zanfan la pa'nn resi, pou enn rezon ou enn lot, vinn lorea, seki ve dir zot res koumsa. Alor, ena de aspe ladan, lafristrasion ke sa anzann kan ou'nn sorti zis apre, e lafristrasion lezot kolez ki, pou enn rezon ou enn lot, zot give up, zot dir, "Ayo, kot nou pou kapav al met sa lot bann la?" E pa bliye ki nou touzour ena sa problem de angouman pou les Star Colleges, zanfan pa rod frekant zot kolez rezional, ainsi de suite. Alor, nou, nou pans an term global, e toutaler, nou pou donn ou ki solision nou trouve. E biensir, nou bann zelev osi, zot ena tre, tre pe dinformasion lor kot zot kapav ale, kot zot kapav al fer zot etid. Mwa, mo konn bann paran ki zot ti konn debrouye, zot konn rod labours pou zot bann zanfan, ainsi de suite. Me se pa done a tou lemonn ki kapav al rode, kouma dir, ki liniversite kapav donn zot enn ti labours par si oubien enn half cost, ainsi de suite. Alor, tousala, se bann problem. E biensir, si nou pe koz tousala, se parski azordi, an 2024, se bann zelev de 2023, mais ce sont des enfants qui seront notre workforce de 2030. Alor, ki arive si demin, zordi, avek tou sa bann problem ki nou pe gagne dan Lil Moris la, climatic change, nou servis sivil, tou bann paperwork ki ou trouve dan bann minister, o nivo de la NTA, o nivo de la MHC, partou kot ou ale, ena, kouma dir, le travay est plombé d'une certaine façon, parski nou pena bann dimoun ki kapav guide, ki kapav drive sa bann seksion de diferan minister oubien de diferan konpagni oubien de diferan organizasion ki nou ena dan Lil Moris. Alor, tousala, li bien inportan. Mo pou tir enn ti paralel la. Apre lepok kolonial, ti ena enn zafer ki ti apel Junior Scholarship. Kot a lepok, e, anfin, enn fason parle, mo osi mo ti parmi, dan sak kwin vilaz de Lil Moris, ou ti pe gagn enn zanfan ou de zanfan ki ti pe emerze. Ti pe emerze dan sak vilaz, ti pe resi al sa. E sa bann zanfan ti vinn, kouma dir, bann role model. E zot ti pe servi lexanp pou sa bann lezot zanfan la, dan zot landrwa mem, pou zot sa. E tou sa bann zanfan la, hein, e tou sa bann zanfan la, inn reisi zordi, sa mem bann ki inn vinn sa driving force dan lezane 80, dan lezane 90, ki li medsin, ki li inzenier, ki li direkter tel afer, ou pou al gete, ou pou trouve ki most of the time, hein, laplipar de se zan la, sete bann ki inn pas par sa sistem de sa. Bon, biensir, sa sistem la ti ena so bann problem, so bann difikilte, se poukwa apre nou inn pas o CPE, me seki mo pe rod fer konpran, sete enn sistem ki ti pe gid, ok, nou bann elit dan enn sertenn direksion. Zordi, zisteman, nou pe koz sa mo elit la, biensir. Souvan nou koz lor Extended, souvan nou koz lor Bright Up, souvan nou koz sa, parski pou nou, o nivo de Linion Moris, nou konserne par tou zanfan. Alor, nou konserne par sa zanfan ki pa pe resi pase, ki pe fail pe ale mem, me anmemtan, nou konserne osi par nou bann elit, nou bann zanfan ki pe fer zefor e ki anvi achieve kelke soz e ki anvi vinn part and parcel, kouma nou pe dir, du workforce de Lil Moris. Alor, ki Linion Moris pe propoze? Nou ena 19 miliar ki depanse lor ledikasion. E dane an ane, sa sif la pe ogmante. Me si ou get le nonb zelev, ou pou trouv le nonb zelev pe diminie. Enn, petet for decreasing population, me osi pou bann lalwa ki zot mete. Par exanp, depi 2 an, inn koumans met sa bann zafer 4 kredit, 5 kredit la. Alor, il faut pas se voiler la face. Rezilta, poursantaz inn kapav ogmante, me petet akoz ena boukou zanfan ki nou rekal zot o nivo de la senior. Parski finalman, seki nou pe rod fer konpran, se pa le poursantaz ki inportan, se nou pa'nn donn tou zanfan zot sans pou al delavan. Kouma nou dir, nou deza dir ki ena bann zanfan ki li kapav inn mal travay o nivo SC, me apre li fer tre, tre bien o nivo de la HSC. Alor, 19 miliar. Alor, seki ve dir, nou ti bizin gagn enn better service avek le nonb zelev ki diminie, e nou bizin gagn value for money. Me eski nou pe gagn li? Nou pa pe gagn li ditou. Alor, se poukwa isi, o nivo de nou parti, o nivo de Linion Moris, avek lapwi de Nando Bodha e Rama Valayden, ki leaders de not parti, zot dir kifer nou pa ogmant sa nomb de bours la, ou kapav apel li loral, ou kapav apel li bours, ninport kwa, a de sif kom 500 oubien 1000. Mo repet li, kifer nou pa ogmant tou sa bann zanfan ki bizin gagn enn sipor avek le gouvernman, nou pa ogmant li ver se sif de 500, kom sa 500 klase la, tou lemonn, indistinkteman, oubien mem nou pous li ziska 1000 osi pou pli tar. Nou explik so kote aspe finansie. Parey kouma mo, si enn labours kout ou 1 milion pou enn zanfan, 1000 zanfan ti pou fer, si li 500, li ti pou 500 milion, si li 1000 zanfan, li pou fer 1 miliar. Me kan ou mazinn ou 1 miliar dan sa 19 miliar la, kan nou pe depans otan larzan, souvan defwa kan ou pou al gete, ok, souvan defwa ena bann gaspiyaz parski nou bann funds, al get enn ti kou dan bann kolez, dan bann lot, ainsi de suite. Ena boukou plas kot nou larzan pe malerezman pe mal depanse. Zame nou kontigne parey, zame finn ena enn repositioning of funds. Nou net pran larzan, nou net gaspiye par si, par la, rekrit par si, rekrit par la, san okenn lord. Alor, nou, nou pe panse ki si nou amenn 500 oubien ziska 1000 zanfan ki pou gagn sa labours la, sa pou fer nou 1 miliar, ou kapav mem pous li ziska 2 miliar. Li pa pou enn problem, li pa pou enn fardo. Li pa pou enn fardo, parski nou pe prepar nou workforce elit, kouma nou pe dir, pou le landime. Parski enn zanfan so kapasite, ou pa kapav mezire sa. Seki bon ladan, ou donn tou zanfan so sans, ok? Li lorea, li pa lorea, me li tre bien klase, ou donn li so sans pou al fer letid. E souvan nou trouve, parey kouma nou rakonte, apre senior, enn zanfan kapav fer tre bien HSC. Souvan nou trouve ki mem enn zanfan, li pa ti lorea, li bien klase, li al liniversite, li vini, li one of the best economists oubien one of the best engineers. Ou demann li, "To ti lorea, twa?" Li dir, "Non, pa ti lorea, me ti klase," ainsi de suite. Alor, zame, dan sa fason la, zame nou pa fouti, nou pa bizin bar lesans de tou sa bann zanfan la. Alor, mo revinn lor la, o nivo de Linion Moris, nou pa pou per, ok, pou anons li, ki nou pou al de lavan ek enn sistem de 1000 bours pou tou bann zanfan ki tre bien fer dan zot sistem, san zot gagn traka. E biensir, sistem bonding, tou sa nepli existe, me nou ena enn gro problem de brain drain. Alor, avek 40 oubien 50 zelev ki pe parti, laplipar ditan, 50 dan 50 la, ou gagn laplipar, bien 1 poursan petet, 1 dan 50 oubien 2 dan 50 ki pou retourne. Depi kelke zane, mo'nn trouve ki okenn nou bann lorea pa pe retourne, dan enn sertenn fason. Oplis zot kapav vinn donn enn ti koudme, mo ti ena enn bon zelev, mo rapel, li ti gagn SSR, pourtan li pa ti al fer medsinn, ok, li ti al fer, li sitan li ti kontan computer. Me resaman, li ti vini, li'nn al dan boukou lekol, li'nn explik zot ki dir huge data, ok, ki vedir data e ki vedir coding, e sete extraordiner. Alor, seki mo pe rod dir, par kont, kan ou pou ena par sa panopli danfan ki nou pou avoye deor la, 1000 zanfan, e pou swazir zot liniversite, nou kapav donn zot koudme, e la minister pou bizin ena enn gran rol pou zwe. Ar sa minister la, mo pa trouv sa kapav arive. Kot sa seksion scholarship la, sa seksion career guidance la, li bizin vinn enn de bann pilie, sinon pli gran pilie di minister de Ledikasion. Parski li ki bizin prepar nou bann zenn. Parski o nivo di minister, nou plito reaktif, nou pe koz brain drain, nou pe koz lot, me san aport okenn solision. Me isi, nou panse ki nou bien kapav met enn proze koumsa demin. Ou realize osi ki le servis sivil, sak ane, li bizin omwin 6000 nouvo rekri. Alor, si nou donn bann garanti ki sa bann zanfan la, par exanp, kan zot pou retourne, zot pou ena enn garanti danplwa, zot pou kapav rant isi, pa pou ena, par exanp, nou met mo se meritokrasi, e meritokrasi, integrite e konpetans. Alor, si nou al dapre sa mem, mo sir ki laplipar sa bann la, par zot mem, zot pou retourne, parski zot pou trouv enn sans de sali a Lil Moris e zot kone zot pou kapav fer boukou progre. Alor, e se pa kelke soz de nouvo, hein. Dan dot pei, ena bann sistem koumsa. Singapour ena enn sistem apel Singapore Digital Scholarship. Li donn boukou de labours. Bann zanfan la bizin apply par sa, e laplipar gagne. E deza bann la mem zot liniversite bon, wi, non, me anplis de sa, laplipar. E ou kone ki sa bann zanfan la sipoze fer? Zot sipoze vinn bann future leaders pou tou bann ekosistem, ke se swa media, ke se swa teknolozi, ke se swa zournalis, ke se swa le letr, ainsi de suite. Zot pou vinn bann drivers of sa lekonomi dan 10 an la. Alor kifer nou, nou pe fer sa? Me nou pa kone si politikman, isi a Moris, kontrerman, nou kontan kan zanfan pa fer bien, nou pa kone mwa, se pa nou kapav manipil zot, ainsi de suite. Me nou, nou anvi enn sistem kot tou zanfan emerze, irrespective of kot li sorti. E sa pou solv boukou problem, ke se swa o nivo kominote, osi o nivo riral, o nivo ti kolez, ki nou dir, o nivo sa. Enn zanfan demin, li pou kontan al dan so kolez, ke se swa a Souillac, ke se swa dan lenor, a Pamplemousses, kan li kone ki li laba, me li kapav, li one of the best dan so lekol, li pou prefer res dan so lekol, parski li asire, li sir ki enn de sa bann labours la pou garde. E pa kone si mem kapav met enn ti tous de rezionalizasion avek li, nou va gete. Me neanmwin, kouma ou pe dir, kan ou pe donn par 1000 bours, otomatikman, tou zanfan de Lil Moris, irrespective of kot ou sorti, kot ou reste, ki landrwa, ok, ou pou kapav retrouv ou fasilman dan sa bann zanfan la. Alor sa, se enn de bann pli gran proze ki Linion Moris inn fer, pe fer pou ledikasion, de la mem fason, ke se swa dan lagrikiltir, ke se swa dan lefinans, ansam, ansam, il y a beaucoup d'autres projets ki mo bann kamarad, kan zot pou vinn fer zot konferans de pres, zot pou dir ou. Me nou pe montre ou ki o nivo Linion Moris, nou pa asiz lebra krwaze, nou pa net kritike, e nou pa get par deryer dan retrovizer, nou get an avans. Alor nou, nou trouv sa se enn solision ideal pou lavenir de Lil Moris. Li solv le problem de Star Colleges, li solv problem de bann paran ki pa pe kapav avoy zot zanfan letid, me sirtou li solv sa problem ki tou zanfan mintnan pou look up towards, ok, li kapav fer enn zefor, mo kapav fer enn zefor mwa osi, pa fer nanye, mo kapav fer enn ti zefor, si mo tom dan sa 1000 la, mo kapav gagn labours, mo kapav al dan enn liniversite deor, mo kapav fer mo lavenir. Parey kouma mo'nn rakont ou pou sa Junior Scholarship alepok la. E anplis de sa, nou kapav gref dot tip de labours, sport etid par exanp, enn zanfan petet li pa klase isi, akoz sa ki mo pe dir, sa seksion scholarship la, li bizin vinn enn de bann pilie de not minister e de not pei, parski limem pou desid sur lavenir de tou nou workforce ki nou ena de lavan. E mo'nn koz so inplikasion finansier, kouma mo'nn dir ou, li pa enn gro issue, li pa enn gro problem. Nou deza ena ase boukou larzan, 19 miliar depanse sur ledikasion. Me si mo pe panse, si ou pe pran 1 miliar dedan, ou kapav pous ziska 1.5 osi, 2, si ou pe donn, si ou pe prepar lavenir de Lil Moris avek tou bann dimoun ki pou kapav sov sa pei la, dan ninport ki ka de sitiasion, ok, mo panse ki se enn investment ki ou kapav dir extraordiner. Se enn investisman, dan enn sertenn fason. Se pa enn larzan ki ou pe zete, se enn investisman dan lepei, se enn investisman dan nou bann kad de demin, se enn investisman dan lepei an zeneral. E definitivman, ok, kan zot pou vini, ena tan de soz ki pou bizin gete pou Lil Moris. Ena tan de field of study. Alor, sa mo'nn bliye koz sa avek ou, me ena tan de soz a aprann. Zot bien kone, plizier fwa inn repet sa, ki lamwatie bann travay ki pou existe demin, plis mem, nou pa ankor kone zordi. Me si nou pe ena bann zanfan ki pou kapav ena bann degre solid dan artificial intelligence, dan sians, teknolozi, engineering, matematik, si nou pe ena bann zanfan for pou not ekonomi ble de demin, Si nou pena zanfan for pou kapav analiz nou climatic change dan enn fason tre profesionel, ranz nou bann drin kouma bizin, get nou sistem de pansion ki enn problem pou tou lemonn, pou lavenir, lamedsinn de pwint, lafarmasi, neuroscience, lekonomi di pei mem, les social sciences, psikolozi, sosiolozi, ainsi de suite, entrepreneurship, lalwa, marketing, events management, pa neseser nou koz bann soz la, events management, sport, etid, ar, se sa bann dimoun la, par exanp, ki pou vinn nou workforce, ki pou drive sak organizasion ki nou. E dan tou organizasion, biensir, nou pou bizin trouv plas pou met sa bann zanfan la. E biensir, tou nou bann komision pou travay ansam, ki sa li al a bon por, e mo konfian, mwa osi, me ki sa pou arive. Me premie soz, kouma mo pe dir, se ledikasion ki nou bizin donn nou bann zanfan. Nou bizin, nou pa kapav fer otreman. Oparavan, avek nou bann boursie ti pe kapav al etidie an Angleter, kouma zot kone, zordi, inpansab. Mem bann lorea, zot inn remarke, pa kapav al etidie, ok, amwin ki li zis SSR, oubien petet mintnan avek le SAJ, ok, me li difisil pou bann zanfan al etidie dan bann gran iniversite, ainsi de suite. Nou, nou le ki tou zanfan gagn so sans e gagn so. Alor, konklizion, nou anvi prepar seki nou apel enn lekip kanon pou lavenir de Lil Moris. E nou anvi koumanse le pli vit posib. E biensir, nou pa pou kapav fer sa avek se tip de gouvernman. Se enn gouvernman ki anvi fer bann sanzman an profonder e ki pe solv boukou problem. Kouma mo revinn lor la, kan ou pe met sa sistem la dibout, pe solv boukou, boukou problem anmemtan. Fer zanfan aprann, pa neseser al enn sa bann star colleges la, kouma pe dir ou, ou kapav gagn ninport kwa. E sirtou, sirtou, ou asire ki pli tar ou kapav retourn al Lil Moris e ou kapav gagn enn travay ki vreman a la oter de seki ou'nn fer. Nou bizin investir, nou pa kapav fer otreman. Nou bizin investir dan nou kapital imin, kouma nou dir. Se sa bann la mem ki pou drive, kouma nou pe dir, the future economy of our country. E pa dir nou pena, mo konn bann zanfan tre, tre bien. Nou ena bann zanfan pe ranpli avek lide, zot tre, tre intelizan. Nou ena bann Morisien de natir, oparavan, zot fer, mo rapel alepok, kan zot al tel liniversite, ou pou trouv zot toultan, zot pe parmi bann meyer, bann toppers of the university. Me nou bizin retourn a sa sistem la, kot nou kapav avoy nou bann zanfan partou dan sa bann liniversite la, e zot vinn bann toppers. E kouma mo pe dir, e sa bann zanfan la mem pou fier de zot mem, zot pou asire dan lavenir, e zot pou kapav, biensir, fer Lil Moris de demin prospere san okenn problem. Tou nou bann problem ki nou pe gagn zordi, pe gagn problem dan tel departman, pe gagn problem de tel, tou sa bann problem la bizin solve by itself. Ok? Zordi ou pa kapav al NTA, ou met lake enn zourne pou ti enn pas. Hein? Ou pa kapav al fer enn aplikasion housing, ou trouv ou file sa groser la. Ok? Mwa, bann zafer ki de veki mo pe koz ou la, hein? Ok? Nou pa kapav. Ok? Sibersekirite, nou pe koze, ena boukou dot fason de fer lesoz, pa avek seki nou pe tande se zour si. Ok? E la, e apre, ena tou sa bann, kouma mo dir, nou ena lintansion vinn enn medical hub. Alor, si noumem nou pa pe resi kre nou bann dimoun pou kapav drive sa medical hub la, li pou difisil. Parey, kifer nou pa kre nou educational hub a Moris mem, demin petet pou enn rezon ou enn lot, tou sa bann gran, gran iniversite la, kan zot pou trouv nou ena otan de kandida valab, zot mem, zot pou vinn inplant zot isi. E biensir, le gouvernman pou la pou donn zot enn koudme e pou donn nou bann zelev enn koudme pou atenn sa bann iniversite la. Alor, pa pou bizin enn, li kout enn fortinn. Ena boukou paran ki pey enn fortinn, zot zanfan a Moris mem, me zot bizin pey pou gagn sa degre ki sa gran iniversite doutremer la pe donn zot. Alor, nou, nou le ki nou demokratiz sa sistem la, e zot tou kapav gagn sa. Alor, mo redir li, se enn sistem ki pou solv boukou de problem kolez, rezional, fristrasion bann zanfan ki klase apre, sa zafer gran kolez, ti kolez, e sirtou demokratizasion. Demokratizasion dan le sans ke tou zanfan, irespektiv, hein, ninport ki paran, parski li intelektiel, le paran li intelektiel, li pa intelektiel, sirtou nou pe pans sa bann paran ki pa kapav fer sa bann demars. Ok, zot zanfan inn klase, apre pwin laliny, fini lamem. Ok, tou sa bann zanfan la, nou kapav fer kelke soz pou zot, e se pou sa. Alor, vwala. Alor, sel zafer ki pou kapav sa, se enn sanzman, kouma nou pe dir, o nivo de governance, o nivo de policy, e nou, o nivo Linion Moris, demin o gouvernman, nou pou asir zot ki enn sistem koumsa pou met an plas pou le bien de ledikasion an zeneral e le bien de Lil Moris. Mo remersie zot pou zot atansion e nou kapav reponn kestion si ena. Ou'nn dir 1000, ziska 1000 bours. Me sur l'effet cumulatif, ena bann etid ki fer an 2 an, ena bann etid dokter ki fer an 7 an. Wi. Sa osi bizin pran konsians, si tou zanfan vinn avoka, tou zanfan vinn dokter, be, si ou pe dir la, li pa pou ena okenn, Non. Li pa pou ena. Non, kan nou pe dir 1000 bours, par exanp, parey kouma mo'nn rakont ou, sa bann additional scholarship la, zot gagn zis 300 000 roupi, sa, d'une certaine façon. Over 3 years, kar li pe gagn milion. Dakor? Me n'empêche ke ena paran, ena zanfan, zot top up over and above. Lerla, si zanfan la anvi al fer medsinn, mo kone konbien kapav fer. Me kouma mo pe dir, bann paran ki kapav fer li. Me si bann zanfan ki bien fer, ki kapav fer sa, nou kapav. Apre, mo'nn rakont ou sa sistem ki, kouma dir, si nou resi inplante dan Moris mem, wi, non, sa bann gran, gran iniversite la, be, rien n'empêche. Me se tout enn panopli. Kan mo pe dir 1000, petet trwa ladan, 10, 20, 25 pou anvi fer medsinn, d'une certaine façon, me ou pou ena, e apre nou koz tan de sa, ena lontan ti ena enn zafer ki apel priority field of study. Mo krwar li ankor parey dan minister. Me non, ti pe dir ou, se pa town and country planning, land and surveying, ainsi de suite. Mo krwar li ankor parey dan minister. Me ou kone konbien ti bizin fini update, ti bizin fini azoute sa. E ou kone konbien zanfan pa kone mem konbien dot sours, hein, detid ena, apar ki ou net fer dokter, ou net fer inzenier, ou net fer sa. E la, ena bann paran osi, parski se bann paran, valer di zour la, se bann paran, kan ou al dan bann salon, Wi, vwala, vwala. Fer, ou va madam Sita, pou dir, se bann paran ki deside ki zanfan la pou fer, zanfan la pena nanye pou dir, preske pena nanye pou dir ke to al fer medsinn, to oule reprezant, to vinn medsin. Li pa pou al fer AI, li pa pou al fer blue economy. Atansion, to pa gagn travay. Vwala, se zisteman. Non, nou tou inn pas ladan. Mwa mem, mwa, mo rapel, mo bizin fer enn karyer ki mo paran inn bizin, selman atansion, mo pa gagn travay, d'une certaine façon. Me seki mo pe dir la, le problem, se pa toutafe labours la. Le problem, se toutafe laformasion, ok, de nou bann zanfan. Le career guidance, le career path de nou bann zanfan, ki pa'nn bien fer, ki pa'nn bien etabli. Ok? Mwa, mo rapel enn direkter British Council ti dir mwa, li trouv drol ki a Moris, ok, kan bann zanfan la vinn fer zot aplikasion, ok, zot bizin vinn avek zot paran. Li dir mwa, li trouv sa tro drol, kouma dir, konpare avek deor, kouma sa se fe. Wi, non. Me lerla, kan deziem ane, sa mem zanfan la, ki la, sa kou la, non. Li pa limem so papa vinn ar li, li pa limem ki so paran, parski li fini gagn sa devlopman la. Akoz sa ki mo pe, kan mo pe koz sa kontak, se pa iniversite, ainsi de suite. Mo pe koz exposure la, mo pe koz sa, parski Lil Moris nou insiler, nou kapav dir seki nou anvi, ok, ou fer enn letid, mo pa pe dir non, nou pena rien kont fer letid a Moris, me ou dakor ki sa exposure ki ou gagne la, kan ou resi al dan enn iniversite, kot ou kapav expoz ou enn tipe, wi, non, mintnan, nou ena mem bann sistem de 1 plus 2, 2 plus 1, wi, non, bann zafer koumsa, kan ou fer bann aranzman ek liniversite, ou fer 2 an isi, 1 an laba, 1 an isi, 2 an laba. Me tousala, se bann posibilite ki nou kapav explore. Me lobzektif, se nou donn sa 1000 zanfan la, ok, zot tou enn labours, ok, d'omwin 1 milion roupi, ki kapav monte mem ziska, kouma mo pe dir, ziska 2 milion, pou zot kapav fer zot lavenir. Sa se lobzektif. Me eski ou panse kapav fer bann lorea revinn dan Moris la? E kouma mo fek dir, tan ki li koumsa, li pa pou vini, kouma ou kapav fer sa? Avan, ti ena enn sistem de bonding, wi, non? E mem sa si, mem gras a sa, mem atraver sa si, li pa ti pe marse. Me azordi, kouma dir, li pe koz enn kestion detik, alor le gouvernman inn donn ou labours la, abe aster ou bizin retourne. Me fode li kapav vini, fode li gagn lanplwa, kouma nou pe dir. Fode li garanti enn lanplwa, fode li gagn lanplwa a son gou. Alor, tousala bizin mars ansam. Nou pa kapav dir li retourne, wi, non. Li bizin atann konbien letan pou li resi retrouv li sa? E eski nou kree, kouma nou pe dir, sa diferan tip de travay ki nou bizin a Lil Moris la? E pa dir pena, pa dir pena, nou ena boukou de soz a fer, nou ena boukou de soz a fer. Se sa ki nou bizin. La, kouma li ete, les mo dir ou, ou dans kouma ou anvi, li difisil avek ou 49 bours, wi, non, pou fer sa bann zanfan la retourne. Kouma mo pe dir. Me kan ou pou ena tou enn panopli, kan lakantite pou ogmante, otomatikman enn bon kantite dedan pou retourne. Me lefe ki ou pe garanti 1000 zanfan, zot pou rant dan gouvernman, pa donn enn semin de fer, se kot lameritokrasi, ou pa gagn zanfan ki pa'nn pas form, ki pas so form, se ki pa gagn. Non, kan mo pe dir. Non, pou fini kestion la. Wi. Li gagn 4 degre, li al liniversite kot madam Sita, li vinn enn tre bon biznesman oubien profeser, li kapav rant dan gouvernman, parski li ena kalifikasion. Me wi, mwa, mo pe dir, mo dir zis enn sif. Mo dir 6000 anplwa kree sak lane dan enn fason parle dan servis sivil. Me kan isi nou pe koze, nou pe koz 1000 dimoun, dan enn sertenn fason. Me il y a toujours de la place pour beaucoup d'autres. Wi, non, sa sif la. Pa ve dir, si ti ena 500 plas dan servis sivil tou le lane, e anmemtan nou ena 1000, li pa bon. Wi, non. Me pou ena touzour de la plas pou tou lemonn. Me eski dan sa 1000 labours pou done, ou dir 50 fer sa, 50 fer sa, 100 fer sa, par rapor a seki ladministrasion di gouvernman bizin? Pa tou dimoun pa fer inzenier, pa fer normal. Me non, li vre. La enn ki nou pe dir, tousala, li bizin mars ansam apar. Alor, an amon, bizin ena sa travay de scholarship section o minister, avek so career guidance. Ki career guidance inn disparet konpletman. Mwa, ou kone. Inn disparet konpletman, nepli ena career guidance. Ou realize, enn pei, nou pe bizin al mat ek bann pei de Lafrik, nou bizin vinn enn, avek laglobalizasion, nou bizin vinn enn pei ki bizin met, demin met ek Rwanda, met ek sa bann pei emerzan la, dan Lafrik. Me si nou pou res koumsa mem, ki progre nou pou fer? Alor, akoz sa ki nou pe bizin prepar sa workforce la, pou nou kapav ariv devan. Kelke peti soz inn fer par la, nou pa pe dir non, ICT, Ebene, Cyber City, ainsi de suite. Nou pa dir non. Wi, non. Me eski sa sifizan? Se sa le problem. Nou pa kapav koz, par exanp, climatic change, nou pa kapav koz sa bann problem floods la, ainsi de suite. Kan finalman, vremem, kan ou get bien, par kont, enn de dimoun ki ou tann zot koze dan radio, ki ena enn ti konesans, me boukou de soz ore pu et fe. Me pa fer mwa krwar ki lerla mem ki nou bizin travay nou bann dimoun pou ki zot al dan tou sa bann direksion la. Non, zisteman, nou pa pou ena enn guide. Me pou ena enn guideline. Nou pa pou dir li, abe non, twa to bizin al fer sa, twa to bizin al fer sa. Me pou ena enn guideline, zanfan la mem, paran la mem pou trouve. Wi, non, kot bann lavenir la ete, kot bann soz la ete. E tou sa bizin transparan, bizin demokratik, bizin afise. Ok? Tousala. Alor, tousala li inportan. Par exanp, la, ou'nn fek koz sa zafer fares, ainsi de suite. Me gouvernman ti pou pran, me kan ou pe koz sa 1000 la, la, otomatikman, li taken on board tou sa bann zafer la. La, zanfan la bizin al rod rode la, partou par limem. Li pou al sa fair la. Si ta fini organiz so fair, li bizin al lot la so fair. Fini lot la fini so fair, li bizin al get lot la so fair. Lerla li al rod enn ti bout isi, enn ti bout laba. Me se aberan, se pa fasil. Se pa koumsa ki, kouma dir, nou kapav tret nou bann zanfan ki'nn fer zefor, ki'nn gagn 2 A, 1 B, inn gagn 2 A plis, 1 A. Wi, non, li'nn klase apre bann lorea, e li bizin zordi al mandie dan enn sertenn fason pou li kapav al fer enn letid kot li anvi ale. Vwala enn tipe. Madam Sita, dernie kestion. Wi. Eski ou pe dan lekol de formasion pou fer enn de labours a sa bann zanfan ki klase kouma kapav 11em, 12em, lor sa liste? Nou toutafe partan o nivo de mo lekol, me sirtou dan bann filier ki nou, nou pe ofer aktielman. Se sere kelke soz. Be, nou deza ena le finans, nou ena lakontabilite, nou ena le tourism, hospitality e tou, tou depandan de bezwin de sa bann zelev la. Parski la, seki nou rod bien fer konpran, swit a seki nou responsab de komision inn dir, se ki Linion Moris pe vini, li pe met lanfaz sur la globalite. Nou pa pe get enn segman delev, nou pe anvi fer kelke soz pou la grande majorite. E osi, sirtou, nou anvi ki nou bann zanfan zot revinn a Moris, olie ke la, nou pe trouve tou bann zanfan e zot lafami pe perdi lespwar e ki ena enn exod masif de nou bann zenn ver lexteryer. Me avek seki nou pe dir, nou krwar ladan e nou konpran ke si sa sistem la sanze, se le fitir de lil Moris ki pe sanze. Amirina, dan le prive, Collège Gourette, career guidance, li fer a o nivo, parski nou kone ena bann bon exanp, ki swa dan kolez, ki swa Collège de Rose-Hill, lot kote, ki swa Quatre Bornes, Terre Rouge, Port-Louis, Mahebourg, Saint-Pierre, tou sa. Efektivman, alepok, ti ena bann period spesial konsakre a career guidance, e ti ena bann profeser ki ti ena bann formasion, et cetera, pou gid bann zelev. Me kouma Pritam fek dir, de pli an pli, nou pa kone, pa ena sa swivi la, e li pa fonksione vreman. Ok, donk vreman, mo panse ki nou, dan nou minister, dan prosin gouvernman, vreman bizin enn stop, kouma dir sa, one stop shop, kot pou ena tou bann filier, kot nou kapav gid nou bann zanfan, kot zot pou kone ki lepei bizin, e non ki al fer bann letid, apre zot retourne, zot pena travay, zot pa kone ki zot pou fer. Donk vreman, zot bizin guidance, mem bann paran. Mo dir bann paran ki dir bann, mo garson bizin vinn lorea, mo tifi bizin vinn dokter. Me mo panse ki bann paran osi bizin guidance. Ok, kelkefwa zot get le prestige, me zot pa get vreman seki lepei a bizin. Ok, donk mo panse sa one stop shop la, li vreman primordial ke e paran e elev asiz, koze, gagn bann guidance, zot kapav pran zot desizion an tout kietid, e vwala, pou lavansman di pei, hein, tou sa se fe pou lavansman di pei. Mo, nou dir ou enn zafer, dan lezane 90, ti ena liniversite Napier, ki ti form bann edikater depi grad 7, pou zot montre career path pou bann zanfan depi lagrad 7. Me mo krwar pou 1 an, pou 2 an, sa inn marse, apre inn tegn. Alor, one-off kom touzour, me koumsa, konbien proze ki'nn met dibout, malerezman, apre ki'nn tegn. Me ou mazinn ou, me nou, isi, nou anvi bann zafer ki soutenab e ki kapav, kouma nou pe dir, le met mo se amenn lepei a bon por avek tou sa workforce ki nou ena la, le kapital imin ki nou ena dan nou pei. Mersi boukou.